Mae'n gyffrous iawn cael Gŵyl y Llais nôl yng Nghaerdydd, Mehefin y seithfed i'r ail ar bymtheg, a mae 'na lot ar y line-up fi'n edrych mlaen i weld, yn cynnwys Billy Bragg a Nadine Shah, Billy Bragg yn arwr wrth gwrs, a Nadine Shah yn enw gymharol newydd, ond y ddau'n dod at ei gilydd, a'r ddau yn cyfansoddi caneuon sydd yn cyffwrdd â'r galon, a maen nhw'n sôn am lot o topics diddorol iawn yn eu caneuon nhw. Mae Susanne Sundfør yn perfformio, mae genddi hi lais anhygoel, oedd ei albwm hi llynedd yn ffefryn. Mae'n dod o Norwy a mae hi'n perfformio gyda cerddor ifanc o'r enw Novo Amor, sydd o Gymru yn wreiddiol ac yn neud enw iddo fe ei hun ar y sîn byw ar y foment. Fydd hwnna'n gig arbennig fi'n credu. Yn y Theatr Newydd fydd Epilog yn noson arbennig iawn, noson sy'n atgyfodi hen operâu roc a'n cael eu perfformio'n fyw ar y llwyfan yn Gymraeg, felly fydd hwnna'n noson unigryw fi'n credu.